to be on this side of things. When you die, I'm gonna be the face you see. Fear of the mirror, voices draw nearer in tones you won't recognize. Herkese merhaba, ben Denizli Blank. Şayet sizlerle ilk defa karşılaşıyorsak ben her hafta dikiş ve kendi yap projeleriyle ilgili yepyeni içerikler üretiyorum. Bugünkü konumsa sonbaharın ruhunu en romantik şekilde gösterecek olan bu enfes gömlek. Gömleğimin özelliği ön tarafında polo yaka olması ve kollarının da yine sezonun trendi olan balon kolda olması. Ben özellikle kol kısmında böyle pileler yaparak gerçekten çok şık, aynı zamanda çok modern bir hava kattığımı düşünüyorum. Siz kollarını bu şekilde kol tasması takmayarak modeli kendi halinde volan kolu olarak da kullanabilirsiniz. Bir diğer özelliği ise aşağı doğru çan şeklinde açıldığı için yan taraflardan daha asimetrik ve salaş salaş bir görüntüsü var. Özellikle basen bölgesi geniş hanımlardansanız da bu model sizin tam anlamıyla hayatınızı kurtaracak. Bu gömleği dilerseniz yere kadar uzatıp kendinize bir elbise de yapabilirsiniz. Hatta şifon kumaşlardan, böyle parıltılı dökümlü kumaşlardan çok daha şık olacaktır. Bu videoda bu gömleğin dikimini adım adım tüm detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Şayet hayatınızda hiç gömlek dikmediyseniz ya da herhangi bir parça dikmediyseniz bile bu parçayı kolaylıkla yapabilirsiniz. Üstelik sadece birkaç saatte. Şayet videom hoşunuza giderse kanalıma abone olarak beni desteklerseniz de beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hazırsanız lafı çok uzatmıyorum ve başlıyorum. Bu proje için ihtiyacınız olan yaklaşık 2 metrelik bir kumaş ve kalıbınızı çıkarmak için bir adet gömlek. Şimdi ilk olarak kumaşımı 2 kat üst üste katlıyorum. Ben gömleğimin toplamda yaklaşık 50 santim genişliğinde olmasını istiyorum. Yani çok geniş bir gömlek olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi kumaşımı 2 kat üst üste katladım. Daha sonra ise gömleğimin ön kısmını da yine ortadan 2'ye katlayarak kumaşımın kat yerine denk gelecek şekilde yerleştirdim. Ben modelimde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yan tarafa doğru oldukça geniş bir şekilde açılsın. Gömlek boyum da biraz uzun olsun istiyorum. Ve toplamda ön ortadan 63 santimetreye gelen yeri işaretliyorum. Daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. Yaklaşık 50 santimetre genişliğinde de olmasını istiyorum. Etek ucundan onu da geliyorum. Burada işaretliyorum. Bundan sonra yapacağım işlemse koltuk altından başlayarak az önce işaretlemiş olduğum noktaya gelene kadar aynen bu şekilde bir eğim yapmak. Dilerseniz bunu dümdüz yapabilirsiniz. Dilerseniz, ki bence öyle yapın dümdüz yapmak yerine, bel tarafına doğru hafif bir kavis vererek bu şekilde açın. Yani ufak bir yay yapın burada. Yapmayı beceremezseniz de dümdüz yapmanızda problem olmayacaktır. Sadece akışının daha hoş olması için ben daha şık olacağını düşünüyorum. Sonrasında da bu noktayı bulduktan sonra aşağıda yine ufak bir yer çizerek etek ucundan kesim işlemini yapabilirsiniz. Koltuk altı, omuz ve yakanın buradaki formunu da verecek şekilde dikişimi dikiyorum. Bu arada bir önemli konu. Şayet bu işlemi yaparken kullandığınız şey bir tişörtse 0'a 0 yerleştirmeyin. Çünkü ön tarafta polo yaka yapacağımız için orada bir düğmelerin binme payının olduğu yer olması lazım. Benimki zaten bir gömlek olduğu ve bu paylar olduğu için ben burada gömleğimin ön kısmını 0'a 0 şekilde yaptım. Sadece buna dikkat edin. Kafanız karıştıysa da hiç merak etmeyin. İlerleyen bölümlerde neden böyle yaptığımı bir kere de anlatacağım. Şimdi belirtmiş olduğum gibi aktarım işlemini yaptıktan sonra kumaşımı kesiyorum. Bu parça benim ön parçam. Ön parçamı da kumaş katında sadece bir adet kesiyorum. Şimdi sıra geldi arka tarafı yapmaya. Arka tarafta da ön tarafta yaptığım gibi, arka tarafta da ön tarafta olduğu gibi yaklaşık uzunluğumu 66 cm yapacağım ve ense kısmından gelerek bu ölçüyü burada işaretliyorum. Daha sonra bu işaretlediğim nokta üzerinden yine arka parçamı da ön parçam gibi yaklaşık olarak paylar dahil 50 cm olmasını istiyorum ve onu da gelerek burada işaretliyorum. İşaretlemiş olduğum noktayla koltuk altımı birleştiriyorum. Dümdüz de yapabilirsiniz ya da şuradan ufak bir kavis halinde de çizebilirsiniz. Ben bunu suda dağılan bir
kalemim var. Onunla yapıyorum. Sizin kaleminiz böyle değilse kurşun kalem de kullanabilirsiniz. Önemli olan yıkadığınızda çıkabiliyor olması. Böyle bakınca çok basit bir parça gibi olacak ama birkaç tüyo vermek istiyorum. Bu parça özellikle armut beden dediğimiz basenleri geniş olan kadınlar için çok kurtarıcı bir model. Çünkü normalde volan yapmak istediğimde burada açı vererek daha geniş bir parça yapıyorum. Fakat bu parçada farklı olarak gömlek yanlardan aşağı sarkıyor ve bu aşağı sarkmalarda bedendeki o fazlalıkları pek güzel kapatıyor. O yüzden bu modeli bu anlamda kurtarıcı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi diğer işlem olarak koltuk altı, omuz ve boy oyuntusunu da kesiyorum. Bu parçayı da yine kumaş katında bir adet kesiyorum. Arka parçamı da kumaş katında bir adet kestim. Şimdi ise sıra geldi kol kısmına. Kol kısmını çok kolay şekilde yapabilmek için şöyle bir yöntem izledim. İlk önce kumaşımı ortadan ikiye katladım. Sonra da onu aldım. Bir kat daha üst üste katladım. Böylece tam olarak 4 kat üst üste kumaşım oldu. Neden? Tek seferde kolumu kestiğimde toplamda 2 adet parçamı elde edebilmek. Burada biraz farklı bir yöntem izleyeceğim. Amacım size farklı metotları gösterebiliyor olmak. Dilerseniz siz kumaş katına gelecek şekilde dümdüz koyup kol parçanızı elde edebilirsiniz. Ama ben şöyle bir şey istiyorum. Kol parçamın tam olarak bileğime gelmesini istemiyorum. Biraz daha yukarıda olmasını istiyorum. Ve buradan da pileler koyarak aslında böyle bileğime doğru bir balon gibi görüntüsü olmasını istiyorum. Çünkü bu parçaya oldukça romantik olarak yakışacağını düşünüyorum. Yanı sıra bu sene de çok moda, bu metodu göstermek için de bir fırsat olarak değerlendirdim. Evet, kıssadan hisse bu metodu peki nasıl yapacağız? Şöyle, kolunuzu 0'a 0 koymak yerine biraz daha açılı koyduğunuzda, ne kadar fazla açılı koyarsanız kolunuzun buradaki balon görüntüsü o kadar artacaktır. Ben ölçü olarak yaklaşık 10 santimetrelik bir yere koymak istiyorum. Yani böyle. Kol uzunluğumu da koltuk altından başlayarak 30 santimetre olacak şekilde işaretliyorum. Daha sonra ise bunun bizzat yansımasını da burada bularak biraz daha kavis vererek kol parçamı çiziyorum. Özellikle benim kumaşım gibi kaygansa kumaşınız 4 kat üst üste katlarken şu alanlarda oldukça dikkatli olun. Ben bunun için iğnelemeler yaptım. Dümdüz şekilde indirmiyorum da yaklaşık 2 santim yukarısında bir nokta buluyorum. Buradan buraya bir yay çiziyorum. Bu kısmı yaptım. Şimdi bu kısmı yapacağım. Ve parçamı bir güzel kesiyorum. Toplamda 2 adet parça elde etmiş oldum. Peki şimdi hepimizin de bildiği gibi kol parçamızın önü ve arkası eşit değildir. Ne yapacağız? Kolumuzun önü ve arkası aynı değildir. Kolumuzun arkasında hareket edebilmemiz için daha fazla alan olması gerekirken ön kısımda böyle bir ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla ön taraftaki, şu anda ikisini de bildiğiniz gibi kumaş katında kestiğim için şimdi bahsetmiş olduğum gibi yaklaşık 1 santim içeride bir nokta buluyorum ve şu omuz kısmından gelerek hafif burayı tıraşlıyorum. Böylece kendime ön kısımda olan fazlalık o parçayı çıkartmış oluyorum. İşte hepsi bu kadar. Ama sonrasında ben bu parçaları da karıştırmamak için ön kısmında küçük bir çıtlatma yapıyorum. Bu sayede bu kesikli olan kısmın ön, diğer kısmın ise arka olduğunu buluyorum. Tam ortadan ikiye katlayarak burada da küçük bir çıtlatma yapıyorum. Dolayısıyla buranın da kolumun orta kısmının, yani omzumla birleşecek yer olduğunu farkında varıyorum. Ve kol parçamı da bu sayede tamamlamış oluyorum. Geriye kaldı toplamda sadece 3 parça. Bunlardan 2 tanesi ense kısmım ve yaka kısmım. Bu yaka kısmının nasıl yapıldığı ile ilgili ve kalıbının nasıl çıkarıldığı ile ilgili detayların hepsini bu videoda sizlerle paylaşıyorum. Videodaki detayları izleyerek tamamen sizin keyfinize kalmış şekilde yaka formunuzu oluşturabilirsiniz. Ben bu kırmızı gömleğimin aynı yakasını yapacağım. Bunların dışındaysa son bir parça olarak ön kısımda polo yakayı yapabilmek için kendime toylar dahil 6 santim genişliğinde ve 31 santim uzunluğunda da toplamda 2 tane parça kestim. Bu parçaları dikiş öncesinde ortadan ikiye katlayıp ütüleyerek pat olmaya hazırlıyorum. Artık tüm parçalarımı da kestiğime göre dikiş aşamasına geçebilirim.
Burası bluzumun önden gözüken kısmı ve şimdi yakasını yapacağım. Bunun için şöyle bir şey yaptım. Daha önceden kesmiş olduğum 2 tane uzun parçam vardı. Bunlar benim ön kısımda düğmem için pat parçalarım olacak. Her bir tarafının kenarlarından overlock'umu çekerek temiz bir bitirişini yaptım. Şimdi geliyorum, bu kumaşın orta noktasını buluyorum. Kendime kesmiş olduğum parçaları geliyorum ve ön kısımdan aşağıya kadar işaretliyorum. İşaretlemi bitirdiğim yer bu 2 parçanın da üst üste bindiği zaman kapağında yer olacak. Benim her 2 parçamda 2 cm genişliğinde 1 cm'de dikiş payım vardı. Parçamı geliyorum tam olarak ön ortaya gelecek şekilde yerleştirip buradan 1 cm dikiş payını vererek dikiyorum. Parçam dikildikten sonra kapatıldığında tam da istediğim görüntüyü verecek bana. Aynı işlemi diğer parça için de geliyorum. Şu overlocklu olan kısmım diğer parçanın da tam paraleline gelecek şekilde ve ön ortasına denk gelecek şekilde gelip buradan 1 santimetreden dikiş payımı dikiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi her 2 taraftan da dikim işlemini yaptım. Bundan sonraki işlemde ortada kendimize bir açıklık bırakıyoruz. Yaklaşık olarak bir parmak parçamın yukarısında bir noktaya kadar açıyorum. Şimdi ise parçamın bu kısmını açıyorum. Kenarlarda bu şekilde üçgen yapıyorum kendime. Geliyorum. Diğer tarafta da yapıyorum. Dikkatli olun, çok fazla kesmeyin. Tam sınıra kadar gelmesi yeterli. Bu şekilde kesimi yaptıktan sonra ise önce sol parçamı, şu parçayı da aşağı girecek şekilde çeviriyorum. Yani böyle. Sonrasında ise sağ parçamı da alıyorum. Aynı şekilde aşağıya doğru döndürüyorum. Her ikisini de düzgün şekilde açıp yerleştirdiğimde ön tarafta parçam artık hazır oluyor. Buradaki kasmanın sebebi şuradaki ölçüyü biraz daha sol tarafta yapmam gerekiyormuş. Şimdi bu parçamı sökeceğim ve tekrar dikeceğim. Sonrasında ise yırtmacımı buna göre ayarlayacağım. Düzenlememi de yaparak kesim işlemini yaptıktan sonra artık parçam bir sonraki işleme hazır. Burası parçamın dışarıdan gözüken kısmı. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık polo yaka görüntüm hazır. Dışarıdan bu birleşim noktalarında çıma dikiş yaparak tüm çevresi boyunca dikişimi dikiyorum. Bu alanda bir de şurada bir tane gitgelli dikiş yaparak aslında bitiş noktasını sabitleştirirler. Ve gördüğünüz gibi tertemiz bir bitişi olacak. Buradaki işlemlerimin tümünü yaptım. Şimdi geldi ön ve arka parçayı birleştirmeye. Parçamın dışarıdan gözüken kısımlarını yüz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra ise her 2 parçanın da sadece omuz kısmından dikişimi çekiyorum, sülfilemi yapıyorum ve ütüledikten sonra diğer aşamaya hazırlıyor oluyorum. Gömleğimin son görüntüsü bu oldu. Şimdi ise kollarını takacağım. Dışarıdan gözüken kısımların denk gelecek şekilde tüm çevresi boyunca parçamı aynen böyle sabitliyorum. Ön kısmın ön kısma gelmesine dikkat ederek bu işlemi yapıyorum. Her 2 kolumda da aynı iğneleme işlemini yaparak koltuk altım boyunca dikişimi dikiyorum. Sonrasında ise kol parçalarım da omuzlarımla birleşmiş oluyor. Bu işlemi diğer kolum için de tekrar ediyorum. Ve katladığım zaman artık neredeyse giymeye hazır bir parça olacak. Bu dakikadan sonra isterseniz koltuk altlarını yüzüne denk gelecek şekilde başlayıp etek ucuna kadar dikebilirsiniz. Ama ben işlem sırası olarak şimdi yaka kısmını yapmak istiyorum. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Daha önceden hazırlamış olduğum yaka parçamla bu parçamı birbirine dikeceğim. Bu parçayı nasıl yaptığımı ise detaylı olarak videonun altında açıklamalar kısmında da eklediğim mükemmel yaka dikimi videosunu izleyerek yapabilirsiniz. Gerçekten çok basit adımlarla isterseniz vintage, isterseniz kendi gömleğinizde aynı tamamen zevkinize göre bir yaka hazırlayabilirsiniz. Şimdi yakamızı da hazırladığımıza göre her ikisini birbirine dikelim. Burası benim gömleğimin dışarıdan gözüken kısmı ve parçam dikildiğinde aynen böyle gözükecek. Şimdi işlem olarak önce şuradan dışarıdan gözüken kısımda bu parçamı birleştiriyorum. İlk önce içeride olan parçayı alıyorum. Tüm gömlek çevrem boyunca iğneliyorum. Sonrasında ise dikiyorum. Tüm yaka çevrem boyunca dikiyorum. Sonrasında yakamın ilk parçası gövdemle birleşmiş oluyor. Dış kısımları dikildikten sonra gömleğim böyle gözükecek. Şimdi ise içeride kalan bu parçaları dikeceğim. Parçamın bu içeride kalan kısmının üzerine dışarıda kalan kısmı adeta bir kapak gibi kapatıyorum. Bu dikişi dışarıdan şurada incecik çıma dikişi olarak yaparsanız gömleğiniz çok daha güzel ve kaliteli gözükür.
Dilerseniz içeriden de yapabilirsiniz ama benim tavsiyem dışarıdan yapmanız. Bu işlemleri de yaptıktan sonra gömlek yakamız da hazır oluyor ve tüm yakası boyunca da ütülemenizi yaparsanız, yakanızı da bu şekilde diktikten sonraysa yapacağımız bir sonraki işlem parçamızı ters çevirmek olacak. Sonra bilek kısmından başlayarak koltuk altına kadar, sonrasındaysa etek ucuma kadar her iki parçamı da yüzüne gelecek şekilde dikiyorum, overlock'umu çekiyorum ve ütülüyorum. Yan dikişlerim dahil tüm işlemlerini de yaptığımda son görüntü böyle oldu. Bu arada ben etek uçlarında da bitişimi yaptım. Bunun için önce overlock'umu çektim, sonra bir kat içeriye katlayarak tüm çevresi boyunca dikişimi diktim. Etek uçları da hazır oldu. Şimdi son işleme geldik. Kolumuz. Kolunuzu dilerseniz aynen burada olduğu gibi volan kollu yapabilirsiniz. Ya da isterseniz benim yaptığım gibi küçük küçük pensler atarak parçanızı daha romantik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken işlem ise şu: yaklaşık 6 cm genişliğinde ve bileğinizin istediğiniz ölçüsünde, benimki paylar dahil 24 cm uzunluğunda bir parça kesiyorsunuz. Sonra buradan dikişini dikiyorsunuz. Dolayısıyla elinizin rahatça geçebileceği bir bileklik oluyor bu. Sonrasında ise kol kısmına gelerek kendinize pensler atıyorsunuz. Bu penslerin nasıl olacağı, yönünün nasıl olacağı her şey size kalmış. Pensler atıldıktan sonra toplam çevresinin parçanızın toplam çevresiyle eşit olması lazım. Büzdürme işlemlerini buna göre yapın. Penslerinizi bu şekilde yaptıktan sonraysa şuradaki dikiş kısmının bilek kısmına gelmesine dikkat ederek aynı bir kelepçe gibi geçiriyorsunuz. Bu geçirme işlemini de yaptıktan sonra İç kısımdan tüm çevresi boyunca dikişinizi dikip ters çeviriyorsunuz. Sonrasında ise bu parçayı içeriye sokuyorsunuz. Bahsetmiş olduğum gibi içeriye kıvırma işlemini yaparsanız ve iğnelerseniz de içeriden görüntüsü böyle olur. Şimdi ise tüm bu incecik kenarları boyunca dikişimi dikeceğim ve kol parçam bittiğinde aynen böyle gözükecek. Bahsetmiş olduğum bu işlemleri yaptıktan sonra ön kısımda isterseniz burada ilik açıp düğme ekleyebilir ya da çıt çıt yapabilirsiniz ya da bunların hiçbirini eklemeyerek aynen böyle açık şekilde de giyebilirsiniz. Umarım yapmış olduğum bu parça hoşunuza gitmiştir. Ben özellikle mevsim geçişlerinde böyle salaş parçaları giymeyi çok seviyorum. Bu gömleğin altına dilerseniz mini etek giyebilirsiniz, dilerseniz bol bir pantolon giyebilirsiniz. Ben çalışmamı açıkçası çok beğendim. Özellikle kumaşımın yapısından da kaynaklı yumuş yumuş ve çok rahat bir parça oldu. Romantik modeliyle de tüm giyim tarzına uygun olacağını düşünüyorum. Sizin de şayet bu gömlekle ilgili fikirleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmı benimle paylaşabilirsiniz. Benim bu hafta söyleyeceklerim bu kadar ve haftaya tekrar yepyeni bir içerikle burada olacağım. Daha önce dikmiş olduğum diğer çalışmalara göz atmak isterseniz de videonun sonuna oynatma listesi olarak ekliyorum. Kanalıma abone olarak ve Instagram'dan beni takip ederek desteklerseniz de beni çok mutlu edersiniz. O zaman haftaya tekrar buluşmak dileğiyle. Sevgiler. Görüşmek üzere.